أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Yang tiang pelungguh sareng sami hormati, muliakan, banggakan, takzimi, sanaddan dari Kepala Desa Durian serta dengan jajarannya. Yang tiang pelungguh sareng hormati, muliakan, dane-dane kadu satu pimpinan wilayah. Tiang hormati kali muliakan dane-dane al-mukarramun, para ustaz dan ustazah. Tiang hormati muliakan senamian para tokoh, para penglingsir, para pemuka. Singkatnya hadirin wal hadirat, jamaah bini adian laki, shaimin dan shaimat rahimakumullah. Ngiring sareng bersyukur karepan Allah saq sampun ican tiang pelinggih irup dan menikmati irup jelo mangkin niki dengan ibadah yang cukup mulia, yaitu saum atau puasa. Tentu malik niki tiang pelungguh tican taufik hidayah untuk bau ngiring hadir mengisi hari dan bagian yang paling mulia di antara tiga bagian Ramadan. Yang pertama adalah rahmah, oleh tanggal 1 sampai 10, 11 sampai 20 maghfirah. Mangkin niki tiang pelinggih wah tengiring tama dalam tingkatan yang tertinggi, yaitu itqun minan nar. Artinya, lamun tiang pelungguh bau siq ngiring laksana hak puasa dan dengan sunnah-sunnah yang mengiringi puasa, maka dipastikan tiang pelungguh akan terbebas dari siksa api neraka. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bimbing tiang pelungguh dan menerima segala aktivitas ibadah tiang pelinggih, baik puasa maupun yang lainnya. Dauq ngiring sareng mensyukuri nikmat niki dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Selawat bareng salam tipaq Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan satu harapan penuh tiang pelungguh eraq mudahan beliau tican pulih atau mau syafaat Rasulullah. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak, nini mami, bapak hadirin rahimakumullah. Begaq tentang pendikayang mangkin niki nyampeang hukum fikih terkait kanca, pertama wakaf, kedua hibah, ketelu hadiah, keempat sedekah. Mentang di sisi empat macam. Mangkin tentang tesuruq nyampeang laguq mbe jagaq bukatur nggih. Karena sampat niki memang sama-sama intinya adalah hibah atau sedekah. Leq pertemuan pertama sampun tiang matur bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun baraq tiang pelungguh hal saq pasti dait penting perlu tegawe leq bulan Ramadan untuk bisa mendapatkan sekeq macam saq dikejer mangkin niki, yaitu takwa. Tidak cukup dengan berpuasa saja, melainkan araq pendamping-pendamping wajib, yaitu ada tiga. Yang pertama, tingkatkan salat, alhamdulillah. Kemudian yang kedua adalah tingkatkan qiraah atau tilawah. Bacaan Quran mangkin tarik pelinggih duah taq araq leq juz 23 atau telu atau dua. Mbe kira-kira mangkin dia. Kemudian yang ketiga adalah tingkatkan sedekah. Nah, sehingga Tepat tuan mangkin panitia menyiapkan tiang pelinggih satu pembahasan sangat solah terkait nendah kance kegiatan saq harus tengiring gawe di dalam bulan suci Ramadan, yaitu antara lainnya wakaf, hibah, hadiah, sedekah. Mangkin masing-masing tengiring bicara, nggih, insyaallah sesuai dengan kemampuan tiang. Sengaq maraq tiang saq tuin sekedar naraq, nggih, sekedar naraq tiang. Aran tiang niki nemu tang oleh Al Mukarram Tuan Guru niki leq Sunda. Searan dengan nemu silaq uli sekedar jaga araq tiang. Mareq-mareq dari Al Mukarram Tuan Guru, lalu Muhammad Tahir Badri, mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur dan disehatkan, amin. Ali Al Mukarram Tuan Guru Haji Lalu, Muhammad Badarudin, dan asatiz-asatiz yang lain, dan saq wah ican tiang ilmu mangkin, ya, tang pelampaq jok pelungguh sami. Laguq searan tiang pelinggih jari murid, ulin din pada senuh dait guru, jaq nggih. Uli jaoq lebih beleq ilmu seorang guru daripada murid. Utiang jaq mbe saq mauq tang dengah, mbe saq tang mauq perajahin, mangkin ie tang aturin pelungguh. Dagaq naraq sesi tanya jawab bareh. Lamun tang tao tang jawab, lamun ndeq tao jaq, tang lalo beketuan malik. Lemaq Ramadan saq dateng muri to tang jawab. Karena mangkin kan terakhir tiang mangkin kan saq ketelu. Sengaq lemaq 27 mut ngiring istirahat. Inggih. Kemudian yang tiang pelungguh syukuri endah, alhamdulillah, ndeq tiaq badeq-badeq, ndeq tiaq ngiring sampai usia tiang pelinggih sampai bagian terakhir Ramadan. Sengaq begaq endah keluarga saq ndeq luah baya sakit, wah taq bilin Ramadan. Mun coba kaji leq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata akhir Ramadan bagian yang ketiga niki, tiang pelinggih, maaf, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan pelajaran, contoh kepada tiang pelungguh, mun beterus pamit, tunas izin, ngendeng izin, mentaken Rasulullah izin ojok sebiniqan saq siwaq, ndeq ke yaq uleq, mbe ade lumbar to masjid yaq ketaoq. Sangkaq sara nafkah dan lainnya, taturi nente endang diantarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq jere mantuk. Oleq tanggal 21 Ramadan sampai berakhir Ramadan. Pulangnya beliau pada saat malam hari raya Idul Fitri. Nah, niki menandakan bahwa leq bagian terakhir niki tetu nuah ie toq dengan puncak kesungguhan. Bahkan mun pinaq isiq ulama jari indikator atau tanda-tanda dua. Manusia niki apakah dengan berpuasa yang 20 sampun liwat, ia meningkat iman? Si kedua, saq 20 liwat niki, mantan tiang pelungguh mangkin 22 liwat. Apakah akan diterima atau tidak? Taun pedas bahasa ulama adalah di akhir bagian yang ketiga, yaitu oleq tanggal 21 ojok atas. Baun siq badeq, baun siq ukur bahwa iman tiang pelungguh meningkat atau bahkan semakin rendah. Baun siq ukur endah puasa niki diterima atau tidak. Karena di dalam kalimah Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam firman-Nya, waktu saq jelasang tiang pelungguh bahwa Al-Quran itu turun pada Lailatul Qadar. Luaran saq Allah Ta'ala bemanik kena syahru Ramadan umum, lebih khusus malik Allah bemanik, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Inna kawih. Besumpah Allah demi Nia sendiri. Besumpah doang oleh ciptaan, "Wadduha wal laili wasyamsi." Dakang kawih ciptaan Allah bersumpah, begitu pastinya apa jaq janjin Allah. Napi malik niat janji Allah isiq dirin sendiri. Inna mu'azzim nafsah atau mu'azzim li sya'ni unin teparan. Berarti Nia sendiri bersumpah isiq zat sendiri bahwa aku wah kepentun Quran fi lailatul qadri, leq malem Lailatul Qadr, ndeq kena fi lailil qadri. Lamun kena laili jaq berarti umum mulai tanggal 1 sampai tanggal 39 Ramadan. Laguq Neneq bemanik lailah, lamun lailah jaq sekeq malem. Ada riwayat mengatakan uiq bian tanggal 23. Aneh nyalaq te. Kadi uiq baraq siq tuan dong ndeq tiram uiq bian. Angkaq dendeq penirem laloq, mesare laloq mangkin jaq bunda ayahanda dendeq sampunan. Artinya silaq daruan mesare untuk berjaga-jaga pada waktu sahur. Sengaq mangkin jaq mung keleposan semalem, lemaq tebo kejar malik leq bulan muriq. Ane taun muriq mun tican bareng irup. Laguq araq riwayat mengatakan, dan itu yang lebih banyak, biasa Lailatul Qadar mungkin ngindeng leq laeq jaq jadi berpegang ojok manik Rasulullah sallam adalah mun tindeng-indeng leq semasa Rasulullah ndeq nuah kukipi wa Lailatul Qadar senu entun leq tanggal 27 Ramadan. Araq harepan masih menuju nggih. Lamun uwaq biaq uiq bian jaq, begaq susah, kembe pada susah, igerek uiq bian bahasa jamaah bini. Mudah-mudahan insyaallah. Nah, tanda iman semakin tinggi dengan puasa yang tiang pelungguh sampun laksana sampai 22 pengitan mangkin. Lamun tiang pelinggih lebih napi solatnya zohor tanggal jam 12.30, tiang pelinggih bau hadir jam 12, berarti iman meningkat. Kemudian apabila mula ndeq tuah kidang baca Quran laguq mangkin, setiap selesai solat, mun dengiring paoqan napi baca Quran walaupun selembar dua, iman meningkat. Yang kedua, wah ndaq mulai mangkin napi taon tengiring tanda reka-reka raba-raba apakah teterima atau tolak saq wah liwat. Lamun tiang pelinggih semakin bersemangat mangkin, insyaallah teterima. Laguq lamun wah pindah kegiatan side ojok masjid, oleq masjid, ojok peken jaq mah nyalaq. Kan mula masjid doang, sekediq-kediq masjid, masjid, masjid. Laguq demen wah tanggal 23 ojok atas, pindah kegiatan ojok napi. Mulai peken tinget, mulai napi terus tepung terima macam tinget-tinget. Musangkaq ndeq nuah hadir jok masjid. Musangkaq julun to, leq julun gas, kompor gas tempat losor, sambil peloden, napi jamaah laki? Keciput bahasa jamaah laki. Bikah jarang keciput. Sok saq meloden dong pelinggih. Pokok jaq tepeloden keciput bahasa. Nggih, peloden keciput. Niki jaq para apik-apik. Alhamdulillah, mangkin niki malemnya tiang pelinggih menanti saat-saat bulan napi datang Lailatul Qadar, kenjelun tiang pelinggih teperajahi ne, diisi dengan taklim semacam niki, adeq saq pedait tegamaq siq Allah, warzuqna Lailatul Qadri, adeq saq bareng terezekian bertemu dengan Lailatul Qadar. Amin. Khairun min alfi syahrin, sekeq pegawean ibadah maraq imbalan 83 taun 4 bulan tanpa henti ibadah. Mudah-mudahan. Nah, untuk membahas tugas tiang adeq saq dendeq te ngoneq laloq kiri kanan, karena sampun pelinggih terima, mangkin langsung bab pertama, bab wakaf. Wakaf hibah, napi malik baru hadiah, sedekah. Inti yang sebenar empat niki adalah masyru'. Napi makna masyru'? Teperintah ke siq Allah. Hibah teperintah, wakaf perintah Allah, hadiah perintah Allah, sedekah perintah Allah. Yang semuanya perintahnya sudah ada dasarnya dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Wakaf, hadirin rahimakumullah, adalah tiang pelungguh berbeng manfaat ojok dengan laguq manfaat saq solah selama barang saq bih temanfaatang niki mun suruq dengan bait manfaat utuh dendeqn sede. Niki makna wakaf. Utuh dendeqn sede. Niki wakaf. Makin mudian hibah. Nggih. Berbeng manfaat ojok dengan berupa benda, laguq benda niki utuh ndeqn sede. Misal, tiang pelungguh de berwakaf araq tanaq sare. Kawih ya, tanaq seni sare wakafang ya, untuk pelinggih side yaq petalatan. Untuk pelinggih de yaq, apalagi naq pinaq masjid. Apalagi naq, pokoknya untuk sesuatu yang mubahan, Sesuatu saq tekanggoang isiq Allah Ta'ala untuk napi? Taqarruban ilallah, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi jari dalil? Dalil umumnya adalah hadis Nabi yang insya Allah tiang pelungguh sampun teapal. "Iza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min salasin." Lamun wah mate manusia, putus, ndeq tao sere gawe, ndeq tao pesolah diq, ndeq tao pesolah dengan. Napi malik pahala wah terputus, illa min salasin, kecuali oleq telu, ie oleq saq ndeq putus. Shadaqatin jariyah nomor sekeq, sedekah yang jariyah yang terus mengalir. Kemudian yang kedua, waladin shalih yad'u lah, anak jari saq doayang tiang pelungguh. Nggih, shadaqatin jariyah au ilmin yantafa'u bih, yuntafa'u bih, atau ilmu yang bermanfaat. Telu, ie saq iniq ngalir walaupun tiang pelinggih sudah meninggal dunia. Yang pertama adalah shadaqatin jariyah, sedekah yang mengalir. Sedekah yang mengalir niki basen ulama, itulah wakaf. Itulah wakaf. Berarti senamian, wakaf niki adalah masyru', sangat siq syariatang isiq agama dengan perintah Nabi saq baraq tiang pelungguh lamun wah ninggal. Ndeq naraq taon tegawe, ndeq naraq oleq naq iniq dateng, ndeq naraq oleq tiaq iniq solah malik, kecuali oleq saq telu lamun naraq. Pertama, shadaqatin jariyah, sedekah yang mengalir. Napi makna sedekah yang mengalir? Selalu mengalir pahala. Kembeq? Lantaran zat niki tetep naraq. Selama masih bale saq tewakafang niki, dakaq tuah birine mate, tetep mengalir pahala. Sangkaq shadaqatin jariyah maknane adalah wakaf. Wakaf, hadirin senamian rahimakumullah, bedoen syarat telu. Mbe syarat saq telu niki? Pertama, ayyakuna al-mauqufu mimma yuntafa'u bihi. Barang saq tewakafang niki adeq bedoe manfaat. Ndeq kanggo saq ndeq bedoe manfaat. Mbe ruan saq bedoe manfaat? Sangkaq sempede bedoe manfaat, nggih. Kemudian sandal, kereng, kelambi, seluruh pokok saq bedoe manfaat. Senduk, sidut, gelas, kewakafang ke masjid, kedung saq lueq dengan tadarusan. Kemudian nare, piring, pokok bedoe manfaat niki kanggo tewakafang. Bahkan ie paling solah ketimbang siq sekedar base kene kesedekahan niki. Karena sedekah niki jaq senamian adalah pemberian sukarela masih laguq ojok dengan yang membutuhkan, niki makna sedekah. Artinya, lamun tiang pelinggih betanje ojok dengan saq lebih sugih, betanje ojok dengan saq ndeq butuh, berarti niki bukan sedekah. Tapi dia nanti akan masuk pembicaraan kepada hadiah. Nah, laguq mangkin kembali jok wakaf senamian, paling solah jaq, paling hebat jaq, adeq tebase kene kewakafan piring koto masjid. Untuk temaafan siq dengan begawean, niki paling solah jaq. Ketimbang tiang bebase kene sedekah. Karena sedekah niki jaq araq due tiang. Zakat termasuk sedekah masih, laguq sedekah wajib. Karena sedekah niki kan due. Pertama, sedekatut tatawu, kedua, sedekah wajib. Araq sedekah sunat, kedua, sedekah wajib. Laguq lamun tiang napi dasari ne oleq hadis Nabi saq baruq jaq, tetep paling afdol adalah wakaf. Niki senamian. Wakafang sandal to masjid. Ie paling maiq dah. Ketimbang kiaq kelalo sodo sandal sementara dengan sediaan lemaq menuh angkah manfaatan, kebait senoh malik. Niki jaq sedekah aran niki dia. Lamun wakaf jaq, selama masih utuh, selama masih araq doe benda saq baruq, selama niki ndeq tekanggo kembeq-kembeq malik. Karena wakaf ndeq kanggo tejual, karena wakaf ndeq kanggo tehibah, karena wakaf tidak boleh diwarisi. Telu ndeq kanggo ndeq wakaf. Ndeq kanggo sedekahan malik isiq dengan taoq saq berwakaf. Ndeq kanggo hibah. Ane kembeng moni aku jaq lim berwakaf, laguq kembeng momen ndeq kanggo. Kemudian ndeqn kanggo tewarisi, artinya lemaq waris kaku doang, lemaq waris kaku doang isiq de becerite, ie kanggo terimaq, ndeqn kanggo. Pokok wakaf niki waqfun lillah, wakaf untuk Allah. Artinya pemanfaatannya untuk umum. Wakaf niki dait selaman benda niki araq ndeqn kanggo te napi baruq, sedekahang ndeq tekanggo, tehibah pekendeng ndeq tekanggo, tewarisi juaq ndeqn kanggo. Sangkaq hibah, wakaf sebenar ie paling tinggi nilai dibandingkan dengan sedekah. Walaupun sebenar wakaf niki endah tame ojok sedekah. Berarti setiap sedekah pasti hibah, setiap wakaf pasti sedekah, bukan setiap sedekah itu napi wakaf. Ie liteme. Nah, jadi songko bedoe manfaat sedekah. Napi misal? Saq penting saq ndeq tekanggo tewakafang jaq manfaat. Manfaat. Selaman bedoe montor seni, kemanfaatan enane untuk niaq buat dengan saq sakit, untuk niaq buat dengan saq nganak, untuk niaq buat niki-niki. Niki jaq manfaat sedekah naran ndeq benda. Berarti ndeq tame ojok wakaf. Nenten tame ojok wakaf. Nah, pilih tame saq baruq, sedekah lintame. Sengaq lamun wakaf jaq harus napi? Harus bermanfaat, wa baqa'u ainin, dait zat senu ndeq cara sede. Berarti saq tesedekahang, saq tewakafang adalah benda ndeq cara tewakafang apa manfaat. Niki beden wakaf, hibah, hadiah, sedekah. Mudahan saq jelas dah. Wah kiri kanan lain dang niki wah kena hadiah, wah sedekah. Maklum, aran jaq puase nggih. Muya tau sidaq pekenaq, tau seno apa kena tuan dia. Wah sedekah, wah hadiah macem ni, karena sekali lamun meniki. Syarat wakaf pertama harus barang saq tewakafang niki bedoe manfaat. Wa baqa'u ainin, dait zat niki ndeq sede. Mun nasiq sede pelinggih de. Wakafang nasiq ni ndeq niat kolo. Kembeq karena nasiq bis. Wakafang napi misal dah. Pokok saq ini bis jaq ndeq nesah wakaf. Wakaf niki sesuatu benda yang tidak bisa habis. Selesai. Berembe kira-kira pun pelinggih paham nggih? Oh, alhamdulillah. Ndeq jaq seru, ndeq tang jaq napi. Seru peneleq tang tiang niki laguq kurang pedas ndeq. Niki. Oh, ndeq tang. Ya, tiang kawih kacamata, termasuk tang masih kanak berarti nggih. Ndeq naq ya ruan kacamata. Ya, tang ndeq kawih ngoneq-ngoneq, ngoneq-ngoneq, tebengel apa udah parah nggih. Subhanallah. Kemudian, wa ayyakuna intifa'an mubahan maqsudan. Manfaat niki endah ndeq saq manfaat kanggo. Saq mula temaksudang isiq syarak. Dendeq manfaat saq ndeq kanggo. Misal, basen ulama leq deriki, pengarang kitab Fathul Qarib, napi basen ie? Ndeq kanggo wakafang sekeq benda laguq untuk manfaat saq ndeq tekanggoang isiq agama, termasuk sebut dalam kitab niki maranten gitar. Wikan dengan gitar penting, bahasa sejulune penting, penting. Kembe ampun barang penting gitar nggih? Penting. Piano. Napi uni parendah niki? Catur, catur. Kembeq niki lantaran alat niki lahwan, termasuk alat saq melalaikan manusia. Sangkaq wakaf ndeqn kanggo ngwakafang sekeq benda. Maranten gitar, wakafang ngeni. Begaq pada araq langan 6 meter lemaq. Lamun bagus penggitar jaq, insyaallah kakaq belaeq selapuq mauq beli gara-gara jari gitaris. Mun begitar nian, bih direm dengan. Isiq solah suara ndeq direm siq ngantok. Atau piano. Piano niki ndeq dewikan jaga saq lingsir. Saran piano niki kan araq leq nyanyian Oma Irama. Muni mun telecok, mun telecok niki kamu ni. Napi kena oman unin Oma Irama? Coba mami pelinggih, pelinggih deh paman. Napi kena unin nyanyian Oma seno? Oh, nggih. Nah, ya. Piano, mari, mari. Nah, ya, ini. Piano no. Saq kena do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Mu ie pelinggih wakafan nu basen ulama saq deriki senamian ndeqne sah. Kembeq lantaran manfaat niki ghairul mubah. Saq ndeq tekanggo isiq hukum syariat agama. Mbe langan ndeq kanggo, isiq saq ngelaleang. Isiq saq ngelaleang. Ya Allah, mun tuah bakat siq piano nu side. Ndakaq ne berembe-rembe ten ngebang, no wini demen doang, piano, mari, mari. Demen doang. Jari lale tiang pelungguh, ndeqn kanggo. Nggih. Menu malik maraq enten catur, melalaikan. Laguq ndeq haram jaq catur senamian. Anu kanggo laguq leq ulama niki bebase kene melalaikan, ngelaleang. Mun ndeqman tutuq dakaq wah ngebang, ndot juluq. Bareh juluq saq keruan, mbe menang, mbe kalah, mbe menang. Kamaraq niki, ngelaleang, ndeqne sah berarti araq jaq manfaat, laguq manfaat ghairu mubah. Ie saq ndeqn kanggo. Maka wakaf dalem hal niki fala yasihhu, hukum ndeqn jari sah. Jelas, nggih? Nah, sekeq wah. Kemudian syarat saq nomor due. Wasaniha ayyakunal waqfu. Saq kedue syarat wakaf niki, nini mami, bapa, meme, senamian. Barang wakaf niki ala aslin maujud, asalnya maujud, wa far'in la yanqati, puruknya tidak terputus. Apa kena dia dua? Asal maujud, puruk tidak terputus. Segera ndak putus cinta, ndak dia kena. Asalnya syarat, asalnya maujud. Artin saq pertame taoq pelinggih berwakaf dengan saq wah maujud, dengan saq wah araq. Dendeq pelinggih dia berwakaf oleq dengan saq ndeqman araq. Bebasen pelungguh ojok niki sanak tiang dane kadus, pelinggih depe jari saksi dane kadus, ie tang wakafang tanaq niki untuk bayi saq lahir lemaq. Berarti niki ndeqman maujud, ndeqman araq. Demen wah mate bayi saq lemaq, ie ampoq nojok seluruh fakir miskin wah saq araq oleq mbe-mbe oteh nggih. Misal niki nggih, wakaf niki senamian ndeqne sah kembeqn karena asalnya tidak maujud unin teparan. Taoq pertamen pelinggih berwakaf dengan ndeqman araq. Taoq side saq yaq gunayang wakaf senu dengan ndeqman maujud, dengan ndeqman araq. Ndeq sah. Jadi perlu lamun tiang pelinggih berwakaf oleq dengan saq maujud, oleq dengan saq wah araq. Wa far'un la yanqati, kelanjutan niki tidak terputus. Meniki kena. Misal, tiang berwakaf oleq pelungguh de araq tanaq tangtun 3 hektar, kan kanggo mun menghayal, ya nggih, dakaq ndeq bedoe, gratis. Ndeq payah meli-meli, sangkaq mut melet sugih jamaq bini, de menghayal bae. Selo idap tesugih saq meno. Lemaq terus tebuat siq mobil, terus tan terjemput, makan, duduk kursi, makan meja, bahasa Indonesia. Silaq bae. Semendaq laguq dendeq ngoneq laloq, ini jadi stres mujogang. Nggih, menghayal. Kanggo wah, juluq semendaq. Melet laloq delasing araq asma, menghayal semendaq. Musti de ngemus, itulah kaya. Apa ya kemus ya? Wah, menghayal baru. Selesai. 3 hektar, ya keberwakaf ojok side. Mun wah mate side lemaq, langsung senoh fakir miskin. Asal niki taraq lai saq lintang berwakaf pertama niki aran asal. Puruq sai saq suahan mate bibiq tang niki, ie aran puruq. Unin tang saq kena keberwakaf jok pelinggih de. Tanaq niki mun pelinggih de mate lemaq jaq ojok fakir miskin. Berarti fakir miskin niki puruq aran saq ndeq terputus. Embe saq terputus jaq? Saq mate. Misal, wakaf jok pelinggih de, dait nie. Ndeq sah niki senamian. Kembeq? Lantaran asal jaq maujud, laguq puruq jaq yanqati aran. Asal jaq araq, laguq saq lanjutan enu ie terputus. Kembeq? Lantaran pokok naran manusia jaq wajib niaq mate. Laguq lamun bahasa saq baruq pelinggih dandang wakapang de, terus lemaq fakir miskin oleh musdawang dah araq pelinggih de. Lamun fakir miskin niki jaq senamian, oleh zaman Nabi Adam alaihissalam sampai berakhir dunia, ndeq nuah engkah araq saq tarani aran dengan miskin. Kembeq lantaran araq dengan sugih. Andin ndeq araq dengan sugih, ndeq naraq dengan fakir. Berarti tetep naraq dengan fakir miskin. Iya saq sah. Asalnya maujud, furu'nya la yanqati. Basen ita, taoq saq serah pertame wah ntaq araq, di saq lanjutang wakaf seno dengan ndeq cara terputus, ia tetep araq. Masjid, guru, kemudian napi malik dokter, perawat. Iya, wah, bale seni nane ketimbang ndeq araq manfaat, iya tang wakapang ya jok pelinggih de, lamun pelinggih side mate, laun guru ngaji endah. Guru ngaji jaq tetep seumur dunia mesti naraq. Ndeq naraq ndeq durian karena dengan pinter doang, toret totok ndeq araq. Pokok jaq lamun guru ngaji kan ndeq terputus. Atau guru sekolah, atau guru napi misal. Catetan meniki bae niki mamin nggih. Syarat kedua leq wakaf adalah adeq barang saq tewakaf, wakafang seno asalnya maujud, furu'nya tidak terputus. Sampun tang jelas yang terbaru. Ngerasa jelas nggih? Nah, mun bingung kan araq bareh sesi tanya jawab. Berembe kira-kira julu. Dendeq side saq ngintek-ngintek mun ndeq tao tiang tak lelah tang. Dia minta nguleq batang mikir. Paham apa ndeq sabar unu? Soal mun ndeq paham, ndeq tang araq tak puke mauq tang tiang. Engkah temauq ente saq ngiring melinggih bareng leq majlis taklim laguq ilmu taq ndeq naraq peronggoq leq pelungguh, tiang endah ndeq bermanfaat. Yang bok tang matur mangkin harus side paham julu baruq tang ngiring pindah ojok hibah. Wakaf julu. Wakaf niki senamian karena sekali bedoen syarat telu. Pertama baruq barang saq tewakafang seno bedoe manfaat, kedua ndeq sede. Nomor kedua, barang saq tewakaf lain saq wakafang niki asal maujud dait cabang ndeq terputus. Laun side jelasang, kang sampun tang jelasang paling linggih baruq. Kemudian syarat si ketelu, wakaf niki adalah dendeq tewakafang fi mahzur. Dendeq tewakafang oleh dalam penggunaan yang haram. Be contoh, wakafang tanaq seninane, ie taoq naq pinaq gereja. Ie taoq naq pinaq gereja, taoq ibadah dengan Kristen. Niki haram. Arti haram niki, wakaf niki ndeq sah. Sengaq pemanfaatan adalah oleh taoq saq mahzur, saq telarang isiq hukum agama, saq ndeq kanggoang siq hukum agama. Kanu lapangan saq tian, wakafang, juluq ni, adeq saq araq langan dateng pahala lemaq ndeq mebuah mate untuk dengan kembe, khusus ie taoq tanggep joget misalnya. Haram senamian, ndeq sah. Ndeq nape sekedar haram doang, laguq ndeq sah. Atau yaq tengiring wakafang, taoq setian untuk napi misal? Wakafang, taoq setian aneh, ie taoq pade belatih kesenian kecimol misal. Atau gendang beleq misal. Secara agama senamian, ndeq kanggoang saq baruq-baruq niki, maka wakaf endah leq taoq saq baruq ndeq sah kembeq lantaran syarat mutlak wakaf niki harus tewakafang leq taoq saq tekanggoang isiq hukum agama. Jadi araq telu syarat wakaf niki senamian. Ampoq sah. Pertama, saq tewakafang niki adeq bedoe manfaat dait tetep zat ndeq seda. Nomor kedua, saq lain tewakafang niki adeq tetep araq, adeq nuah araq. Di kedua nen cabang ndeq putus. Kemudian saq ketelu, taoq manfaat adeq taoq saq tekanggoang isiq Allah Ta'ala. Cukup wah ie syarat wakaf. Mu ndeq wah berwakaf, ndeq kanggo tejual, ndeq kanggo tetulakan malik, ndeq kanggo tehibah, ndeq kanggo tewarisi. Mui bapan siq tie duit ngewakafang. Sangkaq nane dini nuah mate bapan, inie senoh lintulak tanaq setiaq malik, ndeq bau. Pokok wakaf niki jaq, ndeq kanggo tekembeq-kembeq, bahkan senamian tanaq wakaf niki adeq tiaq kawih tumput rurung kesolahan. Ya, adeq saq ndeq lekok, adeq saq maiq kelampan lito latih ngaji, kesolah gati taoq napi? Solah gati taoq manfaat. Dakaq meniki senamian, ndeqn kanggo tekawih, wajib tetulakang malik tanaq wakaf seno jok to leq taoq saq tebait niki. Nikilah kenen wakaf. Berembe? Alhamdulillah paham. Lanjut jok hibah. Nggih? Nggih. Tiang, sila. Tiang? Oh, masih ya? Oh iya, ada serminan sejam ini dah. Serminan jam ini. Ya, minaq tutuq bahasa nembare sosial ya. Kemudian bab selanjutnya adalah tentang hibah. Hibah adalah pemberian sukarela semasih masih irup. Lain wasiat, lain hibah. Lamun hibah niki pemberian sekeq dengan mama atau dengan nina semasih irup nia, semasih irup nia. Lamun kena kebeng kemon ari laguq lemaq suhaq saq mate. Ndeq nia aran hibah, ia aran wasiat. Lamun hibah aja masih tirup tite, mun beterus benge niki HP, niki bangket, niki tanaq, niki kepeng, niki aran hibah senamian. Hibah niki adalah sesuatu yang disyariatkan, dituntut, disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kembeq pada sampat sabutang baruq niki, taqarruban ilallah atau tabtaghi wajhallah. Ya langan tengiring, ya tuntut boyaq ruen reden Allah Ta'ala. Hibah menu, wakaf menu, hadiah maraq niki, sedekah napi malik. Hibah niki, hadirin rahimakumullah, saq tiang hormati muliakan, napi jari dalil? Lamun wakaf baruq sampun dengan tulis pelinggih dalil nggih. Beda apa lah sunah? Karena kereng terbuka di atas kubur biasa nggih. Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin. Sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salih yad'u lah. Ya wah jadi dalil napi niki? Wakaf wah sambil tebait. Ne, Nabi saq bemanik oleh sadaqatin jariyah. Nggih. Sangkaq mun mele mengalir ja, adeq naraq doang wakaf te ayah bunda. Lamun temele ngalir sampai temati, adeq naraq bae wakaf. Karena enggak-enggak wakaf saq ya mengalir. Mana te masjid niki nganyang leq tanaq napi? Tanaq wakaf. Berarti bangunan-bangunan niki insyaallah endah termasuk nojok wakaf leq tiang pelungguh dah. Kan niki seharus tebedue pegaan mula. Lamun sedekah ja, kan ndeq selama tetap besedekah. Bulan Ramadan semangat sedekah luar biasa, deres. Bulan Syawal, ya silaq bae. Bulan Syawal belum tentu maraq kederes ente saq besedekah leq bulan Ramadan. Kembeq rata-rata dengan Islam wikan ketaon bahwa lamun leq bulan Ramadan taq besedekah jaq, nilaine saq belipet gande laloq. Napi malik lamun sedekah leq tanggal 21 ojok atas. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Rasulullah, basen Ibnu Abbas, paling lome manusia. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Lebih lomen Rasulullah lamun kanti wah bedait kance bulan suci Ramadan. Bahkan siq kelomen Rasulullah melebihi hembusan angin, basen sahabat. Berembe kederes angin senamian, deres, masih deresan niki sedekah Rasulullah sallam, lebih-lebih demen wah tame leq bagian akhir Ramadan, 21 jok atas jaq, seakan-akan lamun araq doe harte Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq tehadiahang oleq sai jaq, seakan-akan ndeq tenang lamun masih araq to leq kantong jubah. Subuh-subuh Rasulullah salam kanan, salam kiri, ndeq nuah base leq sahabat selung-lung nyanjaq mantuk. Sahabat Ali, Abu Bakar bengaq, "Ih, tumben laloq Rasulullah saq ndeq beiraq halakah. Ndeq saq iaraq tiang pelungguh bareng-bareng muzakarah dan lainnya. Kembeq kira-kira?" Ndeq ngoneq malik kembali Rasulullah. Sayyidina Ali matur, nunasang Rasulullah, "Napi jaq baruq ampun pelungguh luaran salat, langsung pelungguh mantuk." Baruq kete inget, wahai Ali, demen selesai sembahyang, mungkin inget araq hadiah wah kelalo betablig, wah kelalo jok sekeq taoq, mu araq tebeng karaq 3 dinar, 3 dirham. Mu ye nu lalo keboyaq to leq bawaq galeng, tok koloq, basen Nabi. Mu beterus sebeng kanak-kanak saq deket bale seno baruq, mu yang pun lebis. Ide men muhabis Abu Bakar Ali basen, tenang angen kenang ide basen Nabi. Itulah Rasulullah. Nyocok tepiaq jadi contoh senamian. Ni ajak suhan lebis dia ton tenang. Tiang pelungguh jaq piran tetenang. Is masih searah sama lamun ita aja nggih. Rasulullah memang jadi contoh di dalam sedekah Rasulullah, uhan lebis juluq doen. Iya pun seneng lalo. Dong ita jaq suhan bekumpul be jaq ampun saq seneng. Lamun lebis jaq kebalikan si seneng. Susah. Niki Rasulullah. Iya pun tarik tiang pelungguh mangkin ya. Lamun sedekah bulan Ramadan, dakaq tendeq payah bedakwah masih selapuq dengan rajin, selapuq dengan mele sedekah. Iya berkah Ramadan. Saq tebuka lawang surga, tetutup lawang neraka, setan penjara. Ndeq lueq laloq kelalah, ndeq lueq laloq rintangan tiang pelinggih gawe anu solah karena setan terbelenggu. Demen doang tanggal 1 bulan Syawal ya mulai. Sangkaq senamian, lamun tepinter berbitente, napi saq pinaq deniki mangkin toq dengan besedekah mula. Araq jamaah durian seminggu sendeq maraq napi hari raya, wan taq selapuq nu pinaq. Jaja gelembeng, jaja gelembung, jaja apa misal. Gelembeng, gelembung, apa-apa kan. Dia tang dait, pokok dia aja enggak apa ya, demen tang ngaken masih. Napi basen, araq petaek lemaq leq jelo hari raya. Sangkaq nyerang teleq doang, selakian nyerang sereminan doang. Apa jaran dia? Dia duduk bae. Wah, nu araq bintang sadangan deside. Apa dah? Itun ideran. Laguq ideran saq mun ndeq nginjek, ndeq lekat kan. Ane nu saq bih kayun laloq kaya selakian ya. Eduk de bae side, dendeq de sere. Kembeq no? Ah, kepetaek kelemaq leq bulan, nah, jelo hari raya. Keliru beleq senamian. Sangkaq kena keliru tuan sedekah ni, coba silaq. Sedekah di bulan Ramadan paling bawaq 1000 kali lipat. Tutuq Ramadan tanggal 1 Syawal kemalem. Mangkin misal teumumang bahwa lemaq aru taq dengan hari raya, mulai malem saq bareh senamian, lalon saq 1000 kembali malik 1 ojok 10. Noh, jaq. Sangkaq mula dia. Mangkin alhamdulillah. Do mula jaq setiap sida lumbar ngaji, mumpung bulan Ramadan, iya siq sida timpa setuan guru tang guru ni. Dendeq tiang jaq, mun tiang jaq, mun araq jaq nggih, lamun araq niki tang guru niki iya tong paling beleq kelipet gandaan jogang. Dendeq tiang pelungguh malik stres-stres. Dalam bersedekah, pilihlah pada bulan suci Ramadan. Dendeq sida antih tanggal 1 Syawal. Kena Syawal, kah nere Ramadan. Satu 10 lain. Lamun mangkin, satu 1000 kali lipat lain. Niki jamaah durian. Salah ina no enda. Nggih, ngeno. Mangkin ya, engkah no. Ni demen saq minaq itu jamaah bindeq naraq bae. Kaya sebulan temu. Lemaq suhan saq lebaran jaq iya, atau saq rajin laloq sugul, padahal tu 1 banding 10. Ni jamaah. Hibah pemberian dengan selaman masih irup. Hibah niki senamian bedoen dasar dalil pertama oleh Nabi, oleh tange baitang deh. Oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu densaq sungkan laeq Sa'ad bin Abi Waqqas. Demen sungkan Sa'ad bin Abi Waqqas, mulan gati kenem Rasulullah bejango je. Sehingga Nabi Musa alaihissalam talo ate nojok Nabi Muhammad sareng seluruh umat. Napi ton talo ate laloq? Nyaka, maaf, malaikat Jibril, malaikat Jibril talo ate. Nyaka nunas leq Allah, mentelahang janji, "Ya Allah, jari sultanul malaikah, rajan malaikat. Ya tang bedaftar jari umat Nabi Muhammad." Kembeq nenoq talo ate tang isi. Toq talo ate laloq, ya Rasulullah, pertama oleh makmum saq araq oleh saf pertama. Ndaq araq laloq modal umat Nabi Muhammad sekedar meresap leq pertama, saq paling talo ate gati saq araq leq murin imam. Modal nyerang makmum leq murin imam, nunduk imam, nya nunduk. Kembeq ate talo ate basen manik Allah. Ndeq nyocok upaq di pegawean, upaq nyerang yaq momot leq saf pertama, laguq upaq surga rindu leq nia. Tiang jaq kah di malaikat, ya Pak, tang jari umat Nabi Muhammad, basen malaikat Jibril. Terus apa endah? Nuq lueq, mun tang ucap-ucap, basen neneq. Pokok ndeq pekah tang wah. Apa endah? Coba sebut lebih aneh. Saq nomor dua, lalo aten tang leq umat Nabi Muhammad saq lalo bejangoq, badul sakit. Dakaq ndeq araq buaq ime, pokok lalo jangoq. Tiang sendiri saq teleq pahala, saq pelungguh ican, ya Allah, ya base malaikat Jibril saq komplain ojok Neneq. Ndeq naraq jauq-jauqan, mending naraq jauq-jauqan, sekedar teh lo bejangoq begrup-grup, milu leq dengan saq bedoe ruti. Ndeq semelaloq laun ndeq araq jauq ite, teh temilu nie bedoe ruti. Muya leq milu muri, tak milu jamaah durian. Kemilu juq ari, kemilu ari. Ah, dan nie ndeq naraq modal. Nu saq jauq juru tinu paling julu nie paling muri. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ngerang bae demak semangat. Ane panas idap ari. Mudah-mudahan saq sembuhang siq Allah Taala. Lamun ndeq semangat, sunat lampaq ime kanan atau kiri. Mudah-mudahan saq sehatan siq Allah Taala. Cukup wah. Ndeq side idur-idur saq lain. Ni selapuq kita cerita angin tu dengan pelinggih de bejangoq, dengan sakit panas, pelinggih de ngelanjar la ilaha illallah. Maq ruan open nyamaq dengan. Kedua malik, mun de cerita angin malik saq lain-lain. Pira baruq batine tu, pira rugine. Ndeq perlu dengan sakit. Enggak basen de. Mudahan saq sehat semeton tu semangat. Etang aturin side doa belo lale, belo lalo niki wah. Mudah-mudahan side sehat semeton. Kemudian mun side araq kelalah leq telakar sang sakit leq but tegen, basen Nabi lampaq ime. Side tegen datang side ngamen Nabi basen de. Mudah-mudahan side sembuhang siq Allah Taala. Sabar semeton. Terakhir sendeqman side mantuk ketunas doa semeton. Selesai. Iya saq talo ate laloq malaikat Jibril berembe percis maraq dengan saq bekelampan sampe nuleq kenyeke laloq bau buaq-buaq surga, base malaikat Jibril. Ndeq lebih leq nu maraq enten saq kenyeken bau buaq, buah-buah saq araq leq dalem surga. Menu kebeleq jangoq dengan sakit senamian. Laguq adeq ketaon aturan. Pertame, dendeq ngoneq laloq. Kedue, pelinggih doe. Tegen semangat, lamun ndeq bau semangat, napi lampaq ime. Batur durian jaq nu doren ke separo. Apaq jaq sakit ni semeton. Mulai kan aneh kan, emen idap kotak. Terus malik jaq aneh. Ndeq panas belum. Aneh denden saka petek-petek denden ni. Jantung dia lemah. Aneh apa ni nguit, lain-lain tu. Apa ni nguit, sida jaq lain-lain. Ya, dan kalau anu dendeq selapuq duruk. Aduh, syariatan siq Allah jamaah bini laki, embe semangat dait lampaq ime muq dendeq ngoneq-ngoneq tang pamit, sendeqman side pamit, sunat tetunas doe leq dengan sakit. Karena pituq doe saq ndeq neq tolak basen Nabi antara lain adalah doe dengan sakit. Mulen makbul senamian. No, nggih, berembe. Terlanjut nggih. Masih ngejar. Ah, kan sekali. Ya, tang tunas hibah niki sekali nggih. Hibah niki. Ya. Hibah senamian araq dua macam. Hibah niki aran hibah bi sawab, aran hibah bila sawab. Hibah saq araq juluq doe tebeng. Aran hibah saq hibah jamaq-jamaq, ndeq naraq pe tebeng doe, ndeq naraq pe imbal balik. Lamun hibah basen pelungguh nemu langan doe, araq kene menu nggih. Nemu langan doe jaq niki percis pada hukum dait jual beli. Pada hukum dait jual beli. Laguq lamun hibah saq ndeq cara araq apaq-apaq jaq, ie wah asli aran hibah saq bedoen syarat hibah niki senamian harus napi ijab dait qabul sekeq, saq nomor dua adalah yultazamu bil qabdi, harus nenggem. Ndeq cukup sekedar ngerembeng doang. Misal, tiang bedoe beras toleq KUD, ndeq tangman bait. Ari kami kareng semendaq puase, gaen taq bezekat. Kebeng kemo, ya kenan hibah niki te berebeng. Kebeng kemo, beras saq tunu laguq araq 2 kintal. Kebetulan araq 3 kintal. Side 2 kintal, balik aku sekintal. Kebeng kemo. Napi jawaban terus? Isiq seneng, alhamdulillah, terima kasih. Niki aran ikrar ijab kabul. Laguq lamun hibah jaq, ndeq neman lazim, ndeq man kanggo, ndeq neman jari doe dengan saq tebeng niki, selame ndeq man kabet. Napi manen kabet? Selame ndeq man tegen, selame ndeq man nenggem. Ande neq berebeng sampi, mun ndeq man tegen napa? Tali jaq, ndeq man jari doen dengan saq tebeng. Sangkaq andin berobah pikiran. Ane meni juluq wah jaq mikir suan sejelo ni. Mikir-mikir semeton kang sida kan begaq juluq beras dan burung kepeng dah sida. Eh, kebeng ni ya, burung kebeng. Dendeq sida paran dengan berdosa. Dendeq sida paran salah. Masih menjadi doen dengan saq wahid unin paran. Dengan saq berbeng senu, selama dengan saq tebeng ndeqman kabet dakaq nuah ikrar ijab kabul. Angkaq perlu tiap kali nyerkan dan tegiring terima. Ni juluq ni beng terima nyerkan dakaq duah, dia mudah terima, mu tengiring lepas. Siq lueq kan dengan sedekah berhibah. Niki tiang aturang juluq ustaz niki. Alhamdulillah. Basen ustaz senu, laguq ndeq neman terima ya duit senu. Demen sugun jebak, ah, kelueq ruan ustaz tiang duit dengan beng. Eh, kebait tebe anu kemaliq basen nggih. Kanggo jamaq bini, kanggo jamaq laki. Ampure ustaz, burung tang beng pelinggih. Yuh, kembeq basen ustaz. Niki saq lebih perlu kan pelinggih jaq kelueq dia. Esang kanggo dait ndeq naraq dosa Kanjeng Nabi. Kecuali ampun jari doen dengan saq tebeng niki, lamun wah teken, ya ampun perlu pecatet terima niki syarat hibah. Jelas nggih? Sangkaq lamun sekedar hibah, hibah doang. Senamian, jaq lamun ndeqman kabet jaq, ndeqman jari doen mutlak tiang pelungguh. Hibah hadirin rahimakumullah araq dua siq tebagi. Hibah niki araq aran umroh dait araq aran hibah saq kedua aran rukbah aran. Iya saq begaq niki. Terjadi laeq leq zaman jahiliyah, laguq masih naraq kesampah-sampah leq taoq takaq tiang pelungguh. Hibah saq dua niki. Hibah pertama teparan aran hibah umroh. Mbe kenan umroh singkat waktu dua ele tutut ya. Selaman umur kamu, semeton, selaman umur sida, eh, kebeng sida wah bakat senun, selama umur sida. Ini nggak menunggi. Atau kebun senin sida wah ngepe, atau araq seorang mamiq, bapaq, ayah, kena kamu kebeng mau basa ngojok anak bini. Kamu kebeng muni baik, laguq selama irup kamu. Niki tarane hibah umroh, datang dari kata umrun, selama umur kamu. Nomor kedua, hibah unin teparan rukbah. Napi makna rukbah? Cara ite nuun muraqabah, saling inte, saling wanti-wanti, saling jaga. Mbe misal te? Menin tenane, yaq ko hibahang mo bale seni, laguq lamun sida bejulu mate, bale ni mbati tulak ojok tiang. Laguq lamun tiang bejulu mate jaq, sida senoh aparan, sida noh jari doe selanjut luah. Maraq niki, niki tarani aran hibah rukbah aran. Napi? Sangkan kubah, kubah. Rukbah, napi? Nah, rukbah. Mu berembe hukum saq baruq niki senamian. Aduh, dene tang baca ibarat secara umum bagi hukum saq baruq niki yalghau bisyaratih. Lagot, ndeq naraq kena syarat senu. Dakaq pelinggih de bebase kena, oh baik, eh kebeng moni kamu, laguq selama ne masih irup. Atau saq nomor dua baruq, yaq kebeng sida niki, laguq lamun sida bejuluan mate jaq tulak malik ojok tiang, lamun tiang jaq mate bejulu, sida noh lain, sida noh apa? Umaq eh. Syarat saq baruq ndeq sah. Napi makne ndeq sah? Hibah ne sah, syarat ndeq berlaku, berarti barang saq tehibah nun murni jari doe dengan saq tebeng. Langsung, bahkan ndeq nie doang, bahkan warisne endah berhak mewarisi leq doe saq baruq. Apaq jari sah? Hibah jaq sah, syarat jaq lagot, syarat jaq ndeq berlaku. Titik. Kena waktu niki, napi malik angkat dengan awak pelinggih dah. Lueq masih araq-araq niki-niki, laguq kang waktu juluq niki. Kemaca sida meriah niki-niki, hibah hadirin rahimakumullah, bedoe dalil. Napi jari dalil pertama juluq? Adeq saq dalil, adeq saq kena nggih. Dalil pertama tebaitang oleh surat An-Nisa ayat 3. Wa atun nisaa sadaqatuhunna nihlah. Sampun tepirengan lamun dengan nyeke lalo akad nikah. Tebejang bae. Wa atun nisa sadaqatuhunna nihlah, wa atun nisa sadaqatuhunna nihlah. Fa in tibna lakum beng dengan nina nihlah, pemberian sukarela mas kawin dengan. Fa in tibna lakum, laguq nane lamun tebeng jaq malik, ya base neneq, an syai'in, oleq mas kawin senun, fakuluhu hani'an mari'an. Kelor maiq meres. Ane, hani'an mari'an nun, ben maiq ben meres. Kelor wah artin senamian pemberian nihlah niki tame ojok hibah. Tame ojok hibah. Sangkaq dining jaq hibah mas kawin niki ndeq nape harus, ndeq kanggo tekembeq-kembeq. Lamun tebeng semamen malik, terimaq mu kelor base neneq. Kanggo jual, kanggo pekeneng, kanggo sedekah ange. Dong ndeq leq separo jaq, papah mas kawin jaq. Oh, tesimpen ndeq kanggo kembeq-kembeq. Mun pinaq jadi benda yang sakral. Ndeq pakai maaf, ndeq kembeq. Ndeq jadi masalah senamian. Karena mas kawin niki termasuk masih dalam hibah. Artinya, demen side wah teican isiq selakian pelungguh de, kanggo de pekeneng, kanggo pelinggih de malik tulakan. Dengan apa? Silaq be kakaq, de kawin be mas kawin side senu. Bahkan tame enem dengan nina saq pertame yaq bukaq lawang surga manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai niki dengan nina saq reda ican semamen mas kawin. Nah, no. Berbeda maq bini. Oh, masih tu balik muk simpen. Insya Allah balik jaq. Eko anu doang bahasa. Ya nopo ngembus lalo jamah bini laki, coba oleh tuiq bukaq siq tuan dia dong. Bau ndeq jual gelang semua bahasa. Nggih. Ah, niki dari dalil hibah. Ah, kanggo pekeneng, kanggo tuan ini, kanggo napi-napi. Deqman dalil hadis namian oleh Sa'id bin Abi Waqqas waktu saq sakit niki, napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma anfaqtum min syai'in." Apa-apa saq bih nafkahan oleh apa-apa juaq, wahai Sa'ad bin Abi Waqqas, tebenge doang pahala siq Allah Ta'ala. Artin senamian, selama te masih hirup, pokok ndeqman mate jaq, napi yaq side berbeng jaq, tetep dateng doang pahala jaq oleh ojok tiang pelungguh. Laguq tetep wakaf nomor sekeq, hibah nomor dua. Wantah niki kurang lebih tunas maaf. Nggih. Napi malik? Silaq. Nggih. Ah, araq barang, nggih. Hadis. Oh, nggih. Selaku pingan. Ah, kena. Silaq. Silaq. Silaq, silaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Misal araq sopoq jamaah, araq sopoq barang yang beli. Waktu saya beli itu berniat, ada yang saq molah, ada yang saq molah tetangga, keluarga, ya kan? Iya, iya. Saudara waktu saya beli itu masih terpencil, keluarga satu duit. Nggih. Namun asal sampai berlanjut tahun, sebagian besar keluarga bedoe. Kamu rasa apakah termasuk wakaf niki satu beli atau Nggih, nggih. Nah, pelinggih Pak Kadus, saq bagus pemireng deh, coba deh ulang kan. Coba. Ah, sila. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang munasah, misal araq sopoq jamaah. Nggih, nggih. Beli sopoq barang. Nggih, nggih. Muni niat waktu saq beli, beli ni ada saq molah tetangga keluarga. Iya, ya. Bukan saq butuh. Nah, nggih, nggih. Musuh berlanjut tahun, saya ngonek selalu jamaah bedoe, tapi niat saq beli. Nah, nggih. Akhir, deh, muti tekaru, yang munasah niki apakah termasuk Oh, nggih, terima kasih. Nggih. Wakaf niki baruq kan tiang pelungguh harus ada ikrar, harus naraq enten sunding bebasa kena nek wakafan seni. Berarti lamun niat jaq ndeqman termasuk ikrar, berarti ndeq termasuk wakaf. Cuma niat saq baruq termasuk niat saq paling solah. Memang iya harus tiang pelungguh untuk beli napi-napi harus naraq doang bahasa Nabi niat saja betul. Jamaah bini beli napi ada nggak meniki? Eh, pinter lah masa meniki jamaah bini ya. Pokok temen yang doang. Mulai ini tahu coba jamaah laki sida donasi semeni mikir apa dia? Kopi ya. Coba ke anting-anting napi jaq bahasa Nabi, adeq naraq baik timbul leq pekayunan kena, adeq naraq saq kejual dagang untuk persiapan nafkah. Niat saq baruq solah, laguq nenten termasuk ojok wakaf. Nah, niki terima kasih. Terus masih deh. Bila. Nggih. Saq murah-murah ada kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pelunasan masalah wakaf niki. Nggih. Niki tanaq saq wakafan leq masjid. Nggih, nggih. Nah, terus pian sumur. Iya, iya. Mau kebutuhan si masyarakat sing awal tanaq wakafan dan baik misal aiq sumur niki tidak berbalik berbeda hukum. Nggih, terima kasih. Terima kasih. Tanaq wakaf senamian kanggo temanfaatan isiq sai dan isiq dengan saq manfaatan cuma ndeq kanggo tahamulan. Napi kenan tahamulan? Ndeq sida kanggo untuk pesugih ti atau untuk tiaq tumpuk doe karaq temesaq. Temoe dateng, debaita keliq senun, mulai iya ton tekawin. Tukang jagaq leq taoq deriki, misal talet tempuntiq, pinaq napi anak-anak, sumur dan lainnya senamian, muia jari sin jamin nia sendiri, dait temoe saq dateng, asalkan dendeq nia jari si empetandakan, dah. Muia si empejari, jari doe karaq nia aja, niki saq ndeq kanggo. Maraq kedah saq baruq, jamaah sekitarnya membutuhkan air. Tiang pelungguh pinaq sumur te laeq napi? Leq masjid, niki dibolehkan. Kembeq lantaran laeq Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu nyeke lalo saq margi lumbar Madinah, kan araq sumur milik dengan Yahudi waktu niki senamian. Musai basen Nabi, sai-sai beli sumur ni jaq, ndeq ketaon be derajat dalem surga. Sayyidina Utsman langsung musyawarah kance sebiniqan, tebeli be sumur senu. Nabi baruq bebase, nyeke ndeq ketaon derajat dalem surga, sai-sai beli sumur seni. Akhirnya, Sayyidina Utsman menawarkan kepada orang Yahudi, laguq Yahudi niki ndeq mele. Akhirnya tebeli setengah. Apa setengah? Setengah manfaat. Telu jelo dengan Islam, telu jelo side. Akhirnya berembe? Bayuh. Langsunglah Sayyidina Utsman umumang dengan Islam. Sembih wah aiq selama telu jelo ni. Kembeq? Wah taq beli. Demen wah telu jelo, ndeq naraq bae sekediq-kediq aiq. Sababah bagian dengan Yahudi niki. Tirok-tirok ke, ndaraq bae aiq. Akhir mikir kance seninan, tejual be selapuq sumur nu nane. Masih juaq jaq papah giliran ite jaq. Sekediq-kediq aiq ndeq naraq. Padahal ie gati niat Sayyidina Utsman. Langsung dateng dengan Yahudi. Meni benten Sayyidina Utsman nane jaq. Debeli be selapuq. Di pire? Jari tiang pelungguh mangkin semiliar. Ndeq jari regaq Sayyidina Utsman miliar. Lalu beliau mewakafkan taoq niki. Demen wah wakafang senamian, ndeq sekedar saq taoq bebase niki doang Rasulullah, ie kanggo manfaatan. Langsung seluruh dengan Islam sampai jelo mangkin niki, setiap leq taoq niki kanggo di berhak bait aiq. Menu malik maraq tadah saq baruq niki. Ah, terima kasih. Ah, nggih. Terus? Ya? Jarang. Eh, araq saq kileng ke batu jamaah bini no. Dendeq setengah nemen ni, ndeq masuk ke mana? Nggih, lamun meniki jaq, niki no enggah tegi. Kareng hadiah baruq, lamun hadiah jaq Nabi, lamun hadiah jaq niki bentuk sedekah masih laguq dengan kurang membutuhkan. Artinya, tanda ikatan silaturahim kangen te. Maraq sahabat lain selalu aturin Nabi hadiah, mun ndeq kuace kelambi jaq minyak sengeh. Sehingga Salman Al-Faris laeq tajah siq guru sendeqman tapi Islam. Wahai Salman Al-Faris, lemaq mun bedait umur kance Nabi akhir zaman, sekeq siq tanda. Lamun ganti pade maraq uning kaku seni, aruan besadu leq Nabi senu. Berarti ie wah Nabi akhir zaman. Nabi papah hadiah dait papah sedekah. Akhirnya tecerita Salman Al-Faris, araq Nabi to leq Arab aran Muhammad. Mun gading siq sai Salman Al-Faris kurma. Demen to arepan Rasulullah, langsung Rasulullah betaken, "Apa tie?" "Sedekah." ولا يأكل. Rasulullah sekediq-kediq ndeq cara dahar, ndeq cara goret. Terima kasih, maaf. Base Nabi. Malik lemaq aru, mun jauq kurma, gading kurma. Niki tiang aturang kurma. Apa dia? Hadiah. Leq julun Salman Al-Faris langsung dahar siq Rasulullah. Langsung bebase Salman Al-Faris, "Ya gati basen Guru ndaq laeq, wahai Rasulullah, etang beriman jok pelungguh, أشهد أن لا إله إلا الله وأنك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم." Berarti hadiah senamian, pemberian jok sai-sai, laguq tanda cinta kasih. Sangkaq mun dagangan tangga, belian bakal belambi. Niki hadiah. Nggih, lamun sedekah khusus pemberian kepada orang yang sangat membutuhkan. Niki perbedaan. Cukup, insya Allah, indah. Bis megempat jadi, nggih. Nggih, matur terima kasih. Lamun maraq niki, munggah terakhir makin bedait bulan suci Ramadan sebenarnya, tentu di dalam penyampaian tiang saq wah telu kali ada tiang kanak pertama bahasa tartib tafsil jauh wasilah oleh kena tiang tunas ada tiang saq maaf, nggih. Sehingga Ramadan niki mudah-mudahan tidak ada sangkut paut dan hablum minan nas, nggih, sehingga araq ndeq saling teruntuk, nggih. Lamun araq pelih, araq sisi punten tang matur, tunas ada tiang saq temaklumi dait tiang temaafan. Pelungguh menu masih laguq araq salaq pelungguh jaq. Insya Allah saling-saling memaafkan. Mudahan tican bedait selapuq kance Nabi Idul Fitri sehingga mudahan pada bersih mantan saq lahir di dalam kandungan dengan toaq. Amin ya rabbal alamin. Nggih, tengir itu situ lah. Nggih. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم كما وصلتنا رمضان ووصلنا شوال وتقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وسائر أعمالنا يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارحمنا إنك أنت أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. Matur banyak-banyak terima kasih, lebih utama malik matur terima kasih kepada sanak kami kepala desa. Mudah-mudahan tiang pelungguh panjang umur, sehat walafiat. Billahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.